Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces Paj Ntsais yuav ua ob tsob paj no rau kuv me, peb tsob paj no rau kuv me nqa mus ua khoom plig rau kuv tais lawv no na. Paj Ntsais, ua laib zoo nkauj li no ces mus qhwv paj muag tau os. Muab cov nyiaj tso lauj. Tas los tas, tas ces tas me ntxawg. Ntsais no koj tsis txawj ua, cia tas ntsais mam los ua. Muab nyiaj rau na, ntsais koj yuav rau pes tsawg rau na ntsais? Rau ib tsob ob xeem los? Es koj yuav rau kom tag li cas? Muab rag thiab luag hlav kom ntse ntsais. Cov pheej ntxeev ko. Ntsais tsis mus. Ua, nyiaj yam me. Me twb ua ntej los tsis mus. Ub, noob muab rhais zoo ntawd. Ntawd koj tsis rhais kom sib sib txiag zoo nkauj. Ua nyiaj, ua paj no ua nyiaj. Zoo nkauj kawg yom. Me nqa los kuv noj ib kaug, me ntxawg. Nqa los leej niam noj ib kaug. Qha nti hais. Qab tshaj me ntxawg yom. Ntxhais yeej ntshe. Ua rau cov niam tais kom lawv zoo siab thiaj zoo nkauj thiaj ntau. Ces kuv pauv koj os, koj kuj ua ib xeem thiab os. Puas muaj cov no? Puas muaj cov no? Koj paub tias koj mus yuav ntawm tab laj na, es koj yuav ob xeem tau 50 phav. Tau na, ua tau li no ces ib pliag yuav nqa rau cov tais lawv, rau niam tais thiab yawm txiv lawv na. Ces peb tso nej saib xaus li no xwb nawb.